Tere. Täna näitan siis, kuidas teha salajastust. Eik siis... See on vähän suhteellisesti lihtne. Mul Minecraft videoga on liivärist alati lägib. Muidu mul ei lägi üldse main. Aga kuidas siis seda ust teha? Läheb vaa surveplaati. Ironust. Ja läheb ka vaja maale. Ja siis teete siia lihtsalt sellise miski pärast ma video siis saab kunagi lendama hakata. Okei, see nüüd sain. Ja vaata siia seda seda näiteks ukse paned näiteks siia. Siis siit kotate ära. Siia panete hurveplaadi. Ja siia iron ukse. Siis panete maali. Ja. Ma panen siia alguses siis selle. Väga sõne maal. Niimoodi. Tegelikult see... Siin oli tegelikult ka vale maal. Muidugi, kus sa... Serverites tehakse seda väga tihti. Et siis... Saate läbi minna ja saate asja ka kätte. Siis serveritis saab blokki peale panna, et sina saad selle lahti. Aga okei, aitäh, et vaatasid. Väike nipp teil siis olemas. Jep.